Ciao! Sì, sì, sì! Acqua, caffè! Alessia! Alessia! Bocca mia taci! Acqua, caffè! Eh, lo devo portare qui! Te lo sta chiedendo, se lo vuoi te lo porta! Lo vuoi? Se lo vuoi te lo porta, eh! Ma si ha già un po' del caffè! Eh, ma chi lo vuole l'ho portato! Se tu non glielo chiedi... Lo vorrei io! Tanto! Un po' del caffè! Noi non l'abbiamo presa, dai! Dove? Non esagerare! Guarda che schifo! Dice pure un bacio! Io non sono un bucciato! Io sono sincero! Io sono sincero! Come si chiamava palombo? Palombo! Caffè! Ehi! Io vedo qua qua! Ehi! Mamma che è la cosa... Ah, la cucina! Emilio! E' un po' del caffè! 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 C'è sempre di immaginata che cosa mi è successo! Cosa cosa! Cosa cosa! Dove visto? Anche blose! Ehi! Che ero! Un po' del caffè! Pagano! Anche all'indiettlia! Andone.